Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Srpska pravoslavna crkva saopštila je da će patrijarh Porfirije posetiti Pećku patrijaršiju i eparhiju Raško-Prizrensku u skladu sa svojim programom i nahođenjem. Po unapred utvrđenom programu, njegova svetost, patrijarh srpski, gospodin Porfirije, će na praznik rođenja Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista u ponoć služiti svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Svetog Save na Vračaru. Njegova svetost će u svoju stavropigijalnu lavru Pećku patrijaršiju i u posetu sveštenstvu i vernom narodu eparhije Raško-Prizrenske otići u skladu sa svojim programom i nahođenjem, koji nisu vezani ni sa jednim političkim kontekstom ili sa bilo kojom ličnošću iz političkog života, stoji u saopštenju. Stoji na sajtu Srbija danas. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.